kok, waktu itu gue bilang kaku. Ya gue ngomong apa adanya, gue bilang kaku ya kaku. Hasil suaranya kayak gimana sih setelah dia upgrade? Gak terima sama gue bilang suaranya kaku. Setulus hatiku. Lah, ada maunya ini mah. Itulah kelas A Aurum. Pesan adik, balik ke sama gua Kevin Hikmat. Ya ini udah malam lah pokoknya. Nah, gua keinget sama mobil ini. Nah, mobil ini adalah mobil yang waktu itu kita pernah bahas. Tapi karena yang punya mobilnya ini, gue nggak bilang ngamuk ya, maksudnya nggak terima. Waktu itu gue bilang kaku suaranya gitu. Akhirnya dia mengupgrade. Dia mengupgrade secara tuningan ya. Secara tuningan, secara player dia upgrade. Nah belakangnya itu nggak jauh beda dari yang dulu. Nih gue kasih juga kalau lo orang pada lupa. Nah, Oke, yang dia pakai di belakang ini dia pakai Aurum. Cuma bedanya dia lebih kaya. Dia pakai 3 set, gue pakai 1 set. Nah, dia Aurum pakai 3 set. Kabelnya dia udah upgrade. Dia pakai Dios putih bilangnya. Ini dia prosesornya pakai stack. Nah, dia ada mono buat ngangkat subwoofer. Ada DK 1000 sama 800 kalau nggak salah. 1000 sama 800. Gue takut salah. Dah. Semuanya pakai Dios. Itu fuse-nya. Fuse blocknya. Nah, dia nambah WIM. WIM Ultra ada di sini nih. Ya, sorry lah kalau nggak kelihatan lah. Tunggu. Ya. Dia juga ada kapasitor nih WIM tuh di bawah. Juga dia ada kapasitor. Nah, dia pakai SSD SP16. Ini prosesor SSD SP16. Oke. Subwoofernya sama, tetap pakai stack 2 piece, 2 dijadiin 1. Ini ditempel, dideketin begini nih ya. Ini di custom nih. Udah gitu doang. Terus anjing bisa ada yang jalan-jalan. Hihihi. Oke. Nah. Oke. Dia kelistrikannya, akinya udah diganti sama yang lithium. Dios semua sama MH. Oke. Groundingnya nggak main-main ya. Ke body semuanya. Nah, dia juga main, karena dia main lampu. Lu lihat dong listriknya, sekeringnya kayak apa. Ih. Ini juga nih. Ya udahlah, ini sistem groundingnya dan kelistrikannya untuk listrik di mobil ini juga nggak main-main gitu loh. Oke. Pintunya dibelah. Nah, sekarang dia pakai Concerto Line. Sama yang kayak gue punya. Pepper. Oke? Suaranya kayak gimana langsung aja kita bahas dan kita dengerin. Dan gue bener-bener urge pengen share ke lu orang semua. Hasil suaranya kayak gimana sih setelah dia upgrade. Gak terima sama gue bilang suaranya kaku. Waktu itu kita dengerin itu Concerto Line kalau salah. Kita dengerin Concerto Line baru launching, baru jadi, dipinjem sama Nai Bengkulu. Akhirnya mobil itu dimainin, secara maksimal ya membuahkan hasil. Tapi karena yang ownernya ini kan, mobil itu setelah dipinjam kan dibalikin lagi kan. Nah, ownernya itu kampret, gue nggak terima deh dibilang sama si Yusak, mobil gue kaku gitu ya. Ya udah, akhirnya dia tuning. Dia bangun lagi sendiri. Dia tuning lagi sendiri, dia fine tuning lagi sendiri, dia cari sampai dapet. Waktu itu dari perjalanan dari Solo ke Surabaya pulang, gue naik mobil ini nih, lo denger gitu. Jadi gue satu mobil sama dia, taruh kata gue di sebelah kiri pun gue, anjing, kok lebih enak dibandingin dulu. Sorry kok, waktu itu gue bilang kaku. Ya gue ngomong apa adanya, gue bilang kaku ya kaku. Bisa didengar gak? Bisa, tapi buat gue masih bisa lebih ya. Mengapa bisa lebih? Karena kaku. Ya tinggal tunggu waktu jadi lebih enak lagi gitu loh. Nah, ini Concerto Line-nya udah sama yang gue pakai, udah break in, udah jadi. Makanya dia mau share ke kita orang semua, dan gue pengen share ke lo orang semua. Nah, gue habis nge-review 2 mobil hari ini. Nah, ini mobil ketiga. Nah, gue mau share ke lo orang semua. Gue pikir adalah gue bikin aja deh 1 gitu. Oke?
Tunggu ya, gue prepare dulu. Oke, jadi Sonetic sekarang kita akan coba dengerin ulang mobil yang sudah di retune ini, mobil yang sudah matang ini, yang sudah break in. Akhirnya dituning ulang karena mobil ini tiap hari itu bergerak. Perjalanannya itu nggak main-main, perjalanan itu luar kota terus ya. Oke, kita dengerin. Satu lagi. Jadi ownernya ini sudah request lagu-lagunya. Nih. Jadi kita mulai aja. Nah, lagu pertama ini dia bilang sih dia persembahkan untuk istrinya. Oke? Hanya dirimu yang ku cinta, takkan membuat aku jatuh cinta lagi. Aku merasa kau yang terbaik untuk diriku. Walau ku tahu kau tak sempurna, takkan membuat aku jauh darimu. Apa adanya, ku kan tetap setia kepadamu. Oh, Tuhan, jagakan dia kekasihku, kan tetap milikku. Aku sungguh mencintai, sungguh menyayangi, setulus hatiku. Walau ku tahu kau tak sempurna, takkan membuat aku jauh darimu. Apa adanya, ku kan tetap setia kepadamu. Oh, Tuhan, jagakan dia kekasihku, kan tetap milikku. Aku sungguh mencintai, sungguh menyayangi, setulus hatiku. Tuhan, jagakan dia kekasihku, kan tetap milikku. Aku sungguh mencintai, sungguh menyayangi, setulus hatiku. Tuhan, jagakan dia kekasihku, kan tetap milikku. Aku sungguh mencintai, sungguh menyayangi, setulus hatiku. Tuhan, jagakan dia kekasihku, kan tetap milikku. Aku sungguh mencintai, sungguh menyayangi, setulus hatiku. Alah, ada maunya ini mah. Oke,
Kita lanjut aja lagu kedua. I took the supermarket flowers from the windowsill. I threw the day old tea from the cup. Packed up the photo album Matthew had made. Memories of a life that's been loved. Took the get well soon cars and stuffed animals. Poured the old ginger beer down the sink. Dad always told me, don't you cry when you're down. But Mum, there's a tear every time that I blink. Oh, I'm in pieces, it's tearing me up. But I know a heart that's broke is a heart that's been loved. So I'll sing hallelujah. You were an angel in the shape of my mom. When I fell down, you'd be there holding me up. Spread your wings as you go. When God takes you back, He'll say hallelujah, you're home. Fluffed the pillows, made the bed, stacked the chairs up. Folded your nightgowns neatly in a case. John said he'd drive, then put his hand on my cheek and wiped a tear from the side of my face. And I hope that I see the world as you did, 'cause I know a life with love is a life that's been lived. So I'll sing hallelujah. You were an angel in the shape of my mom. When I fell down, you'd be there holding me up. Spread your wings as you go. And when God takes you back, He'll say hallelujah, you're home. Hallelujah. You were an angel in the shape of my mom. You got to see the person I have become. Spread your wings and I know that when God took you back, He said hallelujah, you're home. Oke, langsung aja kita dengerin satu lagi. The room feels empty, but my heart still cries. Your shadow's living under smoky skies. I say your name, then I pull it back.
like loving you was a fragile past. Your memory moves like a slow blues line. Every broken note still sounds like mine. I feel you most when the night comes down. In every silence, you're still around. Among the whispers, I hear your name, and I've been silent. It's still the same. I let you go, but my soul remains. Playing my blues of love and pain. I don't need answers. I don't need the truth. Just the sound of your voice breaking through. Among the whispers, you linger near in every note, in every tear. I let you fade, yet I still find your shadow dancing in my Gue sebenarnya ragu karena gini, gue sendiri pemakai konserto lain.
Gue sendiri pakai Aurum. Nanti dikiranya, lu karena lu pakai aja lu jadi enggak. Kali ini gua enggak. Gue serahin semuanya ke Sound Addict semua. Kuping kalian yang lebih terlatih, menurut lu suaranya seperti apa. Tapi kali ini tolong dengerinnya full ya di lagu ini.无邪的笑容已经不再精彩，你害怕结局，所以拼命伤害。说是我挡住你的美好未来，你坚决不希望我等待，我便默默地让你走开。如今你受了伤回来，叫我如何接受这安排？我难过的是放弃你，放弃爱，放弃的梦被打碎，忍住被爱。我以为是成全，你却说你更不愉快。我难过的是忘了你，忘了爱，尽全力忘记我们真心相爱，却忘了告诉你，失去的不能重来。只能选择离开，无邪的笑容已经不再精彩，你害怕结局，所以拼命伤害。说是我挡住你的美好未来，你坚决不希望我等待，我便默默地让你走开。如今你受了伤回来，叫我如何接受这安排？我难过的是放弃你，放弃爱，放弃的梦被打碎，忍住被爱。我以为是成全，你却说你更不愉快。我难过的是忘了你，忘了爱，尽全力忘记我们真心相爱，却忘了告诉你，失去的不能重来。说你更不愉快，我难过的是忘了你，忘了爱，尽全力忘记我们真心相爱，却忘了告诉你，失去的不能重来，也忘了告诉你，失去的不能重来。
It's late evening. She's wondering what clothes to wear. She puts on her makeup, brushes her long hair, and then she asks me, do I look alright? And I say yes, you look wonderful tonight. We go to a party, everyone turns to see this beautiful lady is walking around with me. And then she asks me, do you feel alright? And I say yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love light in your eyes, and I wonder all it all is that you just don't realize how much I love you. It's time to go home now, and I've got maker, so I give her the car keys. She helps me to bed, and then I tell her as I turn off the light, I say, my darling, you are wonderful tonight. Oh, my darling, you are wonderful tonight. Oke, Sound Addicts, itulah suara Pepper mid-range sama mid-bass. Itulah kelas A Aurum. Gua berharap banget, maksudnya buat yang gua nggak tahu gimana caranya karena ini di luar Jawa, maksudnya di luar Jakarta. Gimana caranya biar lu orang itu bisa denger ini? Kalau misalkan ada yang nonton nih, kok suaranya begini ya? Gue berharap malah lu bisa ulik lebih gitu. Bisa nggak lebih dari misalkan, oh warnanya begitu-begitu aja, lu bisa ulik lebih nggak? Gue juga pengen denger cirinya lu gitu loh. Ini kan cirinya orang, ini kan cirinya installer lain gitu kan. Gue pengen denger cirinya installer yang lain-lain juga gitu loh. Ya kita share aja gitu loh. Kalau misalkan lu lebih baik, gue juga pengen share gitu biar orang tahu. Oh ada tuh warna seperti ini gitu loh. Ya kita saling share lah. Bukan untuk siapa yang lebih bagus atau siapa yang lebih jelek. Kok lu gak mau berkomentar? Ngapain gue komentar anjir? Jangan gue yang berkomentar. Lu gimana kedengerannya? Gue sih ngerasain naturalnya ya. Tuknya itu D di depannya misalkan tuk gitu kan. Ada wuk. Wuknya ada. Tuknya T-nya ada gak? Yang dibutuhin itu T-nya di depan puk. Impact awalnya tuk gitu loh. Itu ada. Enggak lah, gue takut salah ngomong lah. Gue serahin ke lu orang semua dah. Oke, ini lagu terakhir. Sebenarnya lewat di listnya dia tuh tidak ada lagu Chinese, tidak ada lagu Mandarin. Akhirnya tadi gue cari-cari di Wikimedia. Oh ada. Akhirnya gue mainin yang lu orang familiar.
yang female Mandarin, male Mandarin. Gue mainin satu lagu lagi, moga lu orang suka. Gue mesti hati-hati sama volumenya ini, soalnya berbeda ya. Ini jomplangnya jauh. Kalau misalkan nggak streamer itu nggak tahu. Gue berasa tadi masih bisa ya. Biasa di lagu satu lagu Mandarin, lagu satu ke lagu yang kedua, biasa volumenya itu cuma naikin cuma sedikit gitu loh. Ini kok gue naiknya sampai gede ya gitu. Ya tapi bener suaranya nggak ngepick. Men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Oke, ternyata aman. Jadi sorry kalau misalkan, oh lu bilang aman terus ngepick, gue minta sorry karena gue ke bawah. Jadi kalau misalkan lu tanya hasil suaranya seperti apa, gue cuma bisa bilang gue punya pasti lebih bagus. Songong ya, gue punya cuma 1 Aurum ngelawan 3 set. Gue nggak tahu. Oke, jadi kalau misalkan di dekat dari bahannya konserto ini natural, bisa natural. Kalau misalkan paper mana bisa main impact, bisa main bakbuk. Cuy, gue udah pernah denger mobil ini mainin bakbuk di lagu dungdung gitu. Gua pakai Zelos. Gue pakai Bluetooth Zelos. Gua tembak pakai Bluetooth Zelos. In these difficult times, you know, the night seems never to end, but inside you there's a light that shines, a dream that guides your spark. Think positive, never give up. Your heart warms with those who stay.
to dim your fire, but you have the strength of a new color. Every step is a mark, don't look back. The future is yours if you truly believe. Think positive, never give up. Your heart warms with those who stay near. Surrounded by love, the darkness will fade. Let the sun enter your heart. Oh, even if the wind blows against you, lift your gaze. The sky is yours for those who love you. You're never alone. Your courage is an eternal flight. Think positive, never give up. Your heart warms with those who stay near. Surrounded by love, the darkness will fade. Let the sun enter your heart. Sun in your heart. Silent love in these difficult times. You know, the sun in your heart never sets. That Arizona sky burning in your eyes. You look at me and babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul like California gold. You found the light in me that I couldn't find. When I'm all choked up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, poets trying to write. We don't know how to rhyme, but then we try. But all I really know, you're where I wanna go. The part of me that you'll never die. So when I'm all choked up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way.
Lo tidak bisa menahan diri lo untuk bernyanyi. Gua nggak bisa tahan, makanya gue sorry banget ya. Gua nggak peduli ini AI apa bukan. AI kalau dipergunakan dengan baik dan benar oleh manusia yang tepat, jadinya seperti ini. Sometimes I wonder how I'd ever make it through this world without having you. I just wouldn't have a clue. Sometimes it seems like this world's closing in on me, and there's no way of breaking free. And then I see you reach for me. Sometimes I wanna give up, I wanna give in, I wanna quit the fight. And then I see you, baby, and everything's alright. And everything's alright. When I see you smile, I can face the world. You know I can do anything. When I see you smile, I see a ray of light. I see it shining right through the rain. When I see you smile, baby, baby, when I see you smile at me. Baby, there's nothing in this world that I could ever do. What a touch of your hand can do. It's like nothing that I ever knew. And when the rain is falling, I don't feel it, 'cause you're here with me now. And I wanna catch you, baby, 'cause all I'll ever need, it's all I'll ever need. I see you smile, oh, I can face the world. You know I can do anything. When I see you smile, I see a ray of light. I see it shining right through the rain. When I see you smile, baby, baby, when I see you smile at me. Sometimes I wanna give up, I wanna give in, I wanna quit the fight. And one look at you, baby, and everything's alright. And everything's alright. It's alright. When I see you smile, When I see I can face the world. you know I can do anything. When I see you smile, Yeah. I see a ray of light. I see a ray of light. I see it shining right through the rain. When I see you smile, baby. Baby, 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 baby. Oh. When I see you smile. When I see you smile, baby, when I see you smile at me, baby, when I see you smile at me. when I see you smile, baby.
Dah, lagu terakhir. Oke, lagu terakhir, oke. Satu, dua. Oke, Sonadix ini di luar dari prediksi karena gue mencoba sistem dari dua sistem. Jadi gue nyobain dari streamer, dari Wim, itu pakai Deezer katanya. Ya cuma buat jadi controller doang. Tapi gue merasa tidak aci karena kalau misalkan gue juga main pakai Bluetooth dan dia pakai Zelos.
Taruh kata memang ada penurunan resolusi, tapi menurut gue masih bisa didengar, masih acceptable, masih bisa dinikmati. Tapi kalau misalkan Sound Addicts ini berasa, oh ada bedanya Sak, ada bedanya, ada rasanya lebih, ini tolong dijelasin di kolom komentar di bawah. Dan gue juga merasa tidak aci karena gue sendiri yang menggunakan Concerto Line gitu, dan dia juga pakai Auro. Nanti kalau bagus-bagusin itu lu sendiri pakai ini, ya memang bagus, gue mesti ngomong apa gitu loh. Jadi kali ini gue serahin seluruhnya ke Sound Addicts semua. Silakan berkomentar di bawah, tapi tetap gue ingetin ke lo semua, komentar ya berkomentar, berkomentar lah yang membangun gitu loh. Oh merasa kata-katanya lebih enak gitu didengar dan dibaca. Jadi orang yang baru itu gue nggak mau nih nanti kalau gue main audio gue dikata-katain lagi, oh isinya orang-orang audio ternyata kayak begini gitu kan, nggak enak dibacanya sama orang baru gitu, pengikut baru. Jadi buat yang nonton video ini baru, silakan subscribe. Soalnya gue ngeliat yang followers dan non followers itu lebih banyak yang non followers. Tolong dong subscribe, jadi gue jadi lebih semangat lagi untuk bikin videonya itu biar bisa gue share ke lo orang semua. Kalau ditanya cita-cita, gue pengen ke seluruh Indonesia, gue bisa sharing ke lo orang semua. Oh ternyata style orang itu daerah sana itu seperti itu, lagu yang mereka suka itu seperti itu. Oh di situ ada treatmentnya seperti ini, pemahamannya seperti ini. Jadi kita bisa share. Jadi seluruh Indonesia itu pada tahu, oh dunia ini di daerah sana itu seperti ini, oh itu seperti ini. Jika yang lu orang kenal sama yang DIY yang home, gue tidak menutup diri untuk home, gue tidak menutup diri untuk gadget misalnya, ataupun headset, TWS atau apapun itu. Ada rekomendasi silakan kenalin ke gue atau kasih tahu ke gue, jadi gue bisa samperin, oh ininya di mana. Kita saling share lah. Jadi bukan cuma hanya audio mobil doang. Ya memang Sound Addicts berkenalan dengan dunia audio mobil. Nah, gue tidak menutup diri untuk audio kan bukan cuma ini doang kan. Audio kan bisa banyak mana-mana gitu loh. Jadi kita saling share aja. Thank you Sound Addicts udah nonton dari awal sampai akhir. Sekali lagi yang kita share itu adalah seleranya orang. Mungkin ini cocok, mungkin itu enggak. Jadi gak usah diributin lah. Kalau suaranya cancel sebelah, lu kedengeran sebelahnya sini mati, terus gue bilang bagus, ya lu boleh ngoceh gitu. Tapi kalau misalkan suaranya masih bisa nikmati, warna suaranya tidak bukan seleranya lu, ya udah. Saya lagi Sound Addicts sudah nonton dari awal sampai akhir. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Saya lagi salam irgasm dan bye bye.